Nadi ku palang tugak yan. Seli keng tugak ing kanaku, boss, paglutu keng adobong malanging maparas, ino ku ne. Ayan, mig-ready na ku pala kanyan ken. Migili-gili ta nang bawang, sibuyas ampo pang luya. Yan, magisa ta na kanyan ken. Nabengi ku sana ing lutu neng metamad ku na kasing karimling panaun ta ngeni, kaya maranun ta nang migising, minsan e na ku maranun migising yan, kaya ngeni ku na nilutu. Yan, magalmusal ya pa ing kanakung boss bayu magkobra bang atin yang energy. Yan, lege ta na itang tugak kanyan ken, mi-golden brown ing bawang, sibuyas ampo itang luya. Bang kanita, e malansa kaya dininan tayang luya. Nice! Saka ke mu naman dinan paminta ampo pang bulung laurel bang kanita mabanglu-banglu ing kekatang adobong malanging palaka. Tapos sinunud ku ne mu naman dinan toyo. Ditak ya mu naman ing toyo. Yan, tapos memekus-mekus ta kanyan ken. Oneng apansinan ku malati ing kanakung kawali. Pelitan ke ketang maragul. Makanta ya ku magkasakit maghalo, no kami. Pakanyan ku ne. What? Oneng migkain ing kinapit ning lasa ning toyo, dinan ku ne mu naman ditak a suka. Atin ya naman kayan oyster sauce tamung malati, dinan ke, tapos dinan taya mu naman danum, tang criminal water, no kami. Pakanyan ku ne, tas dinan tayang seasoning mu naman. Yan, pimekus-mekus taya mu. Panayan ta ne mu lang ing bagya, kanyan palangyan tayang bagya, bang kanita mas manyaman ya. Wow! Ayan, lutu ne ing kekatamung adobong tugak. Yummy!